Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título di nos meditashon pa awe ta Yama Danki. Un hende ku ta yama danki no por ta un hende ku ta keha. Ora ku nos mente ta yená ku kosnan negativo, komo resultado nos ta kuminsá keha i kritiká. Awe Dios ke pa bo meditá riba Promé Tesalonisensenan sinku, versíkulo diesocho. Sea gradesido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa boso den Kristu Hesus. Apresiado amigu i amiga, pa bo por tin un aktitut di yama danki, bo mester ta honesto, puru, kariñoso i laga orguyo un banda. Dios ta deseá pa bo tin un kurason ku ta yama danki. Si un hende hasi algu bon pa bo awe, kòrda yam'el e danki. Yama danki semper.